mađarsku granicu, Ker laje na njega. Za čega je Ker stručnjak za drogu? Onaj naš Mrkan jebo mater svoju, da jebo mater svoju, još za vreme Mire Marković kad je nosio dugu kosu da pokrije uši. Sve koliko je on uši ima. To ono nisu uši, ono su lopari sunce ti jebem. On je to nosio da pokrije, razumeš, mlad čovjek pa da mu ne vide neke velike uši. Sad je ministar, sad možda ima i rogove. Sad ne mora da sklanja ni rogove, sad je ministar. A što je taj Ker zaleo baš na njega? Pa zato što je bio našmrkan. Osjetio drogu u njemu, brate moj. Osjetio drogu u njemu. Da je slučajno bio Ker za alkohol, on bi lajao na Sinišu Malog, ali on je pijan svak dan. On je pijan svak dan, brate moj. Edi u Božiju mater. Šta, to narod ne vidi. Vidi narod, ali ćuti. Ko veli, šta smo tražili, to smo dobili.